Ирҳәоит, ашьа злаумҵаз адгьыл ԥсадгьылӡам ҳәа. Ҳаибашьцәа ршьала икәабо ҳАԥсны дгьыл иаиуз Аиааира амш ныҳәазы агәырӷьареи агәалашәареи ахьаагареи еицуп. Иуадаҩуп, 20 шықәса раԥхьа, наӡаӡа зыԥсадгьыл аҿы знышәнап ҟалаз, зыхшара рыгәхьаагара зцу аҭаацәа ирыхәҭоу ажәақәа рҳәара. Ҭырқәтәылантәи раԥхьаӡа акәны Зафер Аргәын иан Руҳие Қарданԥҳаи иаҳәшьа Ҳадиџьеи уи инышәынҭра иаҭааит. Ари ахҭыс ажәала аиҭаҳәара ҳара ҳзы акыр игәаӷьуацәоуп. Сан илабымҳәан сышьҭоу лҳәеит, аба, баргьы бызгап лҳәеит, быхьча, быхьча. Са саабап бышьҭахь уҳәан. Руҳие лыҷкәыни Ҳаҭгәын аҟынтә ҿаҵак анышә лара лзын уажәшьҭарнахыс ԥсҭазаарак иаҩсуеит. Ажәынахысгьы Анцәа шәаанда дҟалааит, Анцәа шәышьҭихааит есқьынагьы. Анцәа дшәыцхраат. Ари ара пату ҳақәҵаны, иԥсызгьы ибзоугьы ара ҳааганы, ари ҳшәырбеит. Аллаҳ шәаргьы шәгәы ишаҭаху шәҟаиҵааит, Анцәа есқьынагьы илыԥха шәиҭааит, ибзиара шәиҭааит инагӡаны. Иаанхаз абзиара шәаргьы шәиҭааит, агәабзиара шәаргьы шәиҭааит, ахәыҷы дыхьӡаны, дааӡаны, адам ихы ҭаихеит, аха ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан ихы ҭаихеит, Анцәа иаанхаз аԥсынҵры шәиҭааит, агәабзиара шәиҭааит, иаҳҭаху шәиҭааит. Арҭ зегьы ҳаҷкәынцәа роуп, ҳашьцәа ракәын. Анцәа илыԥха есқьынагьы шәиҭааит, сашьцәа, схәыҷқәа. Бзиара шәымаз. Адунеи шәраҭәа сашьцәоуп схәыҷқәа. Ҭырқәтәылантәи зыԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз хәҩык рахь Гәдоуҭа аиашьаратә нышәынҭраҿы анышә иамадоуп Баҳадыр Абаӷба, Ведаҭ Кәаӡба, Ҳанифи Егожь, Зафер Аргәын. Ефқан Цыба иҭаацәа иҟарҵаз аҳәарала, аибашьра анцоз аамҭазы иԥсыбаҩ дәықәҵан Ҭырқәтәылаҟа. Иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц урҭ рҳаҭгәынқәа рахь иааит рҭынхацәа, рҩызцәа. Убас еиԥш Аԥсны афырхаҵа Баҳадыр Абаӷба иаҳәшьа раԥхьаӡа акәны лашьа инышәынҭра даҭааит. Хылҵшьҭрала иҟабардаз Ҳанифе Егожь иашьа Муса игәы ҭынчуп, Ҳанифе хьыӡла-ԥшала Аԥсны аиааираз дахьҭахаз. Ефқан Цыба иашьа иакәзар, акыр ицәыуадаҩын илаӷырӡқәа раанкылара. Ведаҭ Кәаӡба иҭаацәа ражәреи рчымазареи ахьыриааиз изымааит, даарышьҭит рҭынха. Аҳаҭыр ишәымоуп, шәыԥсы ззақәышәҵаз, шәыԥсадгьыл. Ас ианызбаз сыгәы раҳа ираҳаҭхеит, Ведаҭ, абааԥсы. Исҳәозеи, сгәы иҟәыбҷон, аха ирацәаны егьсҳәар сҭахӡам. Шәыԥсы ззақәышәҵазгьы, шәуаажәларгьы ишәхагылоуп, ишәыҵагылоуп. Урҭқәа анызба, сыгәы ираҳаҭхеит. Ведаҭ, ҳгәыдулалоит, аха узықәцаз мариак акәӡам, урҭқәа наҳхәыцлак. Арҭ арԥарцәа рҩызцәеи дареи ззықәԥоз Аԥсны дгьыл аҟны иахьа ишьақәгылоуп аҭынчра, ахақәиҭра, аиааира. Сырма Ашәԥҳа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.